nina mandla wonke uNkulunkulu kaBaba masango mema uNkulunkulu unothando uNkulunkulu namandla akekho njengawe ufana nawe Baba ubonakalise uthando lwakho singabantwana abancane ukusukela kuvulweni komgidi usibe nathi kusikelwa kwamandla ngakho Baba siyayivula le nkonzo sisivulile inkonzo kusukela kuqaleni kwenkonzo yomgidi kepha lena yanamuhla ihlukene kakhulu Baba inkonzo yasemanzini kela ingilosi sasemanzini esiyagxobagxobha amanzi ithi bonke basongena emanzini basukule ingweni njalo bambese ingweni njengabantwana bakho Baba oza Baba yehlise ingilosi yakho njengejuba engelafika kuYesu indodana yakho yathi ubona indodana yami ethandiwe imina oza uNkulunkulu kaBaba nomama free uzosebenzela emathulini luso yamulena waluna Jesu Kristu ndibona lilibeletse malusi ngoba bokufika lebahala lebaleni uyayisema udimo lemafasi lemabala udimo leleko udimo mo udimo ntata bona ntata masawule mnyama ngokodwa lisebele tata kusheriko bali bitone matala mulelo na Jesu amen Thank you.
batho batle ba bua le ba batswante ke setšhaba se hopola seporofeta sa motho ha o setse o fitlhile nako ya hae ya ho thoa lefatshe kgotso banebe a re ba tla tsena ka monyako o matsweka a re ho tla fitlha batho ba bangata ka tsela e makatsa a re ba tswa lehodimo a re ba tla tswa fatshe a re lekeke la ba etsa ka nako e tlang
ukuthula kube Otso. uma sibona lesizwe esingaka Ha o bona setjhaba se seka. bese siyabona ukuthi kuyaphetha Ebe re bona, se re bona hore ho a amazwi phethagala. akhulunywa umuntu wenkosi Ka mantswe a ileng a bolela ke yazi moporofete. wenkosi ngisagcwele enyakeni ngikhulume futhi ngafa nokufa Ao ka nnete ke sa tletse ha ke ke buang ke ke ka shwa lo. esiyibona emhlabeni Ka mehlolo ye re e bona lefatsheng. uma kwakhiwa lo mthangala ubabakha lo mthangala Ha ntate Archbishop a ha lerako lena. sithi akayazi into ayenza Re ne re re ha tsebe ntho a e etsang. le nto siyokwenzani lena E tla e tlo etsa ntho. ukuthula kube sebantu Otso. yathi uNkulunkulu ukhuluma naye Kanthe motho wa modimo o bolela le yena rona re uma seteru. uNkulunkulu akhuluma nomuntu wakhe Ha modimo a bolela le motho wa hae. asingekho thina sonke Rona re ne re se teng moo. awulayela ngendlela emisebenzi yakhe A mo laela ka tsela ya mesebetsi ya hae. akenibheke lesi sibaya esingaka A tla le sheba lesaka le lekana. ligcwele manje Le tletse tjena. ufikile umsebenzi walo leli saka O fihlile mosebetsi wa lesaka le. akabonga uJesu Ha lebohiwa modimo. thula kube sebandleni Otso. kuthiwa njalo ke bantwana bakababa Ka o tjho yao bana ba ntate. ngisayibuya kodwa nke ngibheke umthandazweni Ao o tla boa bishop re ngendlela le yinye cafe. ngithuke kakhulu Ka tsela e le nngwe bishop o tshuile ngoba haholo. ngithole ifoni evela lena Eastern Cape Ka o re o kereile founu e etsang ithi Eastern lo Cape. mgidi lona uzovalwa ama-archbishop aseroma A re mokete ona a tlo tswallwa dibishop tsa wathi rona. baba bengingalele ngibona umhlolo kulo mgidi Le mme bishop a re mme ke ne ke sa robala ka motlholo wa mokete ona. ngiyacela umane ukhulume lezi zindaba zakho A re ke o kopa bolele ditaba tsena uthi tsa. bonke abantu balapha basiphathe kahle A re botlhe batho ba mona ba itshware hantle. ongasiphathi kahle usawulimala Wa sa itshwareng hantle o tla othi lema. izulu lithumela ama-archbishop A re le hodimo le rometse othimangele di-bishop. ngibone nopope ekhona A re ha ke sheba ka bona le Pope bagcoke Rhama le amabhuluku teng. omhlophe A pere seaparo sa hae se sesweu. ukuthula kube Otso. bebade laba bantu Ba le bate ba le batelle Basuka batho ba. bangena lapha eltani Ba itla ba namela ba tsena bahamba le bafike tare. bazungeleza lapha emachibini Ha ba fihla ba tukuluwa oto ba. yajisebele Otso ba le. wathi lo mgidi unemehluko A re mokete ona o na le bathi karuo. bazowuvala lo mgidi A re batho ba tla o tswala bonke mokete ona. abantu abekhola le mgidini A re ba kgolwa omunye nomunye moketeng. uyawuphendulela O mong le o mong o tla omunye fetolela. nomunye uyalahla mikhuba yakhe O mong le o mong o tla latlha wathi mesebetsi ya bona hae. liphathe lisiphathe kahle A re lona le itshware hantle. kulo mgidi lona wokuphila Moketeng ona wa qetela. sengithi mama bugude buyahlupha A ne ke re mme ingaba botelle ba tule ba tlhopha ke bo le gaufi mme. ukhulumela sezindaba Nkebe o etla o tlo bolela taba. uNkulunkulu akubonise Ka kakhona moo modimo a bontshitseng ngathi ka kephe ona. sowubeke enkosini Fela re tla o beya ukuthi moreneng. uNkulunkulu abe nawo ntana Hore abantu modimo a be le wena ngoba motho wa phela Modimo. ukhulunywa ulayelo izulu Ka hore o laetswe ke lehodimo. Maemo loki ya mo. Jwale bishop a re o tla balwa lengwalo la mosebetsi ona re shebane le ona. khotso ya jisebele O barati go tshola makubena. kela bonke abasofunda abaprista O kopa baruti botlhe ba tlang ho balwa ntate. baphakamise ilizwi njengami Ba phahamise lentswe jwale ka yena. kuzwakale inkulumo yabo Ho utlwahale polelo ya bona. nina nonke nimile lapha nimamele kahle Lona botlhe ba le emeng mona le mamele leli hantle. bhayibhile lifundelwa lina namhlanje Bhayibhile ena katjeno e balwa lona. thula kube sebandleni kama lenkosi malibonke ukuthi nibe ofakazi Hore le tle le be dipaki. ukuthi umane ingena lapha kulawo manzi Hore ha le kena metsing yana. benizwile sindaba sombhalo E be le utlwile le ditaba tsa lengwalo. ngoba nisawuhlubula ingubo endala Ka hore le tlo hlobola kobo ya kgoso gago. yajisebele O go tshola matlhakanela. sawuhlubula ingubo yesibhamu Le tlo le hlobola kobo ya sawuhlubula dithunya. ingubo emese Le o hlobola kobo ya sawuhlubula dithipa. ingubo yasespoteni Le o hlobola kobo ya ho dula diskotsong. hluphela Le hlobola kobo ya libe ngabantu tlhopheng. abafana nabantu Le be batho ba tshwanang le libe batho. ngama-gentleman Le kankulunkulu be di-gentlemen libe tsa modimo. ngamalady asezulwini Le be maledi a lihambe lehodimo. ngokuphila okusha Le thoma ho phela ho hotjha. Wa ha modimo. thula kube sebandleni Tsabana be. nako baba basifundela incwadi Yo bontate ba tla re balle lengwalo. Kusuka ku-verse 23 iphelele ku-verse 30. Hloko sezindaba ukufakaza kukaJesu kubafundi bakaJohane nakubantu. Sezimukile izithunywa zikaJohane yaqala ukukhuluma esixukwini ngoJohane ithi naphuma naya ehlane ukuyobonani na umhlanga otengetengiswa ngumoya na kanti naphuma ukuyobonani na umuntu owembethe izingubo ezinothonoto na bhekana bambethe ubukhazimulayo betamasa basezindlini zamakhosi kodwa naphuma ukuyobonani na umprofeta na yebo ngithi kini ondlula umprofeta kuyo kulotshwe ngayo ukuthi bheka kuyakuthi
isithunywa sami phambi kobuso bakho esiyakulungisa indlela yakho phambi kwakho. Ngithi kini kwabesifazana ngabesifazana akakho omkhulu kunoJohane, kepha omncane embusweni kaNkulunkulu mkhulu kunaye. Abantu bonke yebo nabathelisi sebezwile bamvuma uNkulunkulu bebhaphathiswa ngombhaphathiso kaJohane, kepha abaFarisi nezazi-mthetho balenza icebo likaNkulunkulu maqondana nabo bengebhaphathiswanga nguye. Vanhu aku amiyavona yini mananga xana a ri rihlanga leri tsekana a ku ri mheho xana kambe amiyavona yini xana a ri munhu la mbeleke tinguvu leto saseka vonani lava mbeleke tinguvu ta vumbombi ni lava dyaka swo nandziha va le tindlwini ta vihosi kambe amiyavona yini xana a ri muprofita xana ina ndzi vurisile sweswo eka n'wina ni lava tlulaka muprofita hi yena loyi ku nga tsariwa timhaka ta yena loko va te vona ndzi rhuma ntsumi ya mina emahlweni ka mombo wa wena yi ta mi lunghisela exikarhi ka lava tswariweke hi vavasati a ku na muprofita la tlulaka Johani kumbe lontsongo eku fumeni ka Xikwembu un'wani u tlula hi vukulu hinkwavo lava nga n'wi yingisa ni valovorisi lava nga khuvuriwa hi ku khuvuriwa ka Johani a va donisile ku lulama ka Xikwembu kambe vafarisi ni vadyondzisiwa va n'wi tshinela makungu ya Xikwembu. En nadat die boodskapper van Johannes weggegaan het, begin hy vir die skare aangaande Johannes te sê: Wat het julle uitgegaan in die woestyn om te aanskou? 'n riet wat deur die water beweeg word. Maar wat het julle uitgegaan om te sien? 'n man met sagte klere aan. Kyk, hier wat pragtige klere dra en in weelde lewe is in die paleis. Maar wat het julle uitgegaan om te sien? 'n profeet. Ja, ek sê vir julle, nog baie meer as 'n profeet. Dit is hy van wie daar geskrewe is. Kyk, ek stuur my boodskapper voor julle uit, aangesien wat u weg voor u sal regmaak. Want ek sê vir julle, onder die vroue gebore is daar geen profeet groter as Johannes die Doper nie. Maar die kleinste in die koninkryk van God is groter as hy. En toe die hele volk en die tollenaars dit hoor, het hulle God geregverdig deur hulle te laat doop met die doop van Johannes. Maar die Fariseërs en die wetgeleerdes het die raad van God aangaande hulle verwerp, deur hulle nie te laat doop nie. Die baby te ba di tsuba Zani na. so le tsona Kodwa umuntu akufika nazo kule ndawo motho a fihla ngalonge azizise ngaphambili. a di tlise ka pele Athi namhlanje ndiyahlukana naye. a re tsatsing le ke kgaogana le tsona Awuba uzanga nayo kule ndawo. a ba o sa tlale o tsona tulong e Uyilahle. a e lahle Ungayibeki uyilahle. ka e beha mpo e lahle Uyibekile uzawuthi ka uphuma a ba o beile o tswa metsing ana ngayo o fete ka yona o e nke ufike hape uyisebenzise. o Kanti uyisebenzise ka uyilahla awuyijongi awuyawaphini wenjanina ngoba usayikhathalele azukuyisebenzisa. Nizawungena emanzini ndingoda omnye uzawungena kule ndawo nomuntu umuntu bakhe uzawushiya apha emanzini aphume ngaphaya umntu omtsha ukuthi ulo besemanzini. Into entsha ke abantwana bakaNkulunkulu entsha bana ba modimo e a rateha izobizwa ngamagama amatsha namhlanje. Nizawuthiywa amagama kuzawuthiwa ningabashumayeli. ukathele bareri Kodwa ke abantwana bakaThixo nanjengoba nimi kule ndawo uSathane uyaqhuba apha kwakho siyaqhudiselwa nothuli bakhe ngoba uthi nawena obezenje yandishiya.
Uyabulela umthandazo. Bontate kopa Angathi thapelo. kusathana. Askare satani. Afika nento zakhe. Afika le ntho tsa hae. Uyakwazi into ozithandayo. Wa o tseba ntho tse di ratang. Angathi awufika nazo. Ka ha afika le tsona. Xa izibeka. A di beha. Inhliziyo yakho Ile nayo ha bese bese iphele lula iya hona ngathi teng. ukuthi ube sebantwini. Konke Ilahlele konke Ilahlele mos. konke, mos. Omnye nomnye Yena wovumo. mos Uthi atumela. namhlanje Uzathi sizawulandela abantwana bakaThixo. Bana ba Modimo. Nam ndibe ngumntu Ke le motho. omtsha. A motjha. Asithandaze. Ha rapeleng. libuzayo lithi nizokwenzani la Lentswe le botsang le re le tlo etsang na kwano. liboneni kuze nize la Le boneng le tlile kwano na. libalekelani kuze nize la Le balehelang o tla kwano. siyakhumbula-ke ukuthi indawo kaNkulunkulu indawo yokuphila Re a hopola tulo ya Modimo ke tulo e nang le bophelo. bonke abantu ababaleka ekufeni babalekela kuNkulunkulu Bohle batho ba balelang lefu ba mathela ho Modimo. manje njengoba nizile Jwalo namhla ka ha le tlile nqalong ena. siyethemba abantu benkosi A re ukuthi ntate nize wa tshepa hore le tlile kuNkulunkulu. ho Modimo. manje-ke lo nkulunkulu enize kuye Modimo e le tlileng ho yena. uzaninika umthetho wakhe O tla le neha molao wa hae. aninike nohambo lwakhe Le tsela tsa hae. aninike nengqondo yakhe Le kelello ya hae. uma umuntu ehamba kule Ha ndala motho a tsamaya o ela hale. akangena esikolweni sale A kena ndawo sekolong se setjha sa tulo abuze ena. kwabakhona A botse ba seng ba le ka pele. athi lapha kuhanjwa A re njani ana o tsamauwa jwang moo. lapha kukhulunywa ziphi Moo ho bua izindaba ditaba difeng. lapha kuhanjwa Ho kukhulunywani bua nna. njengalokhu siyezwa Jwale ke a re utlwa. ukuthi abantu babehambe Hore batho bana endleleni ba tsamaya tseleng. baze bakhuluma bakukhulumayo Ha ba bua tse ba di buang. othi umoya oyingcwele wafika Empa moya o halalang wa wathi fihla. ndaba zini Wa re ditaba difeng tse le di buang. elikhulumayo ndaba Le zini difeng ditaba tse le di buang. Amen. Amen. ngoba babengakayembathi Hobane ba sa apeswe ke moya. bathi wena ubuyapho A re wena o tla o ka ditaba ditaba tse ka reng. amen Amen. ngathi-ke namhlanje njengoba silapha A re ntate le lona le ka lo mo sinika ditaba leyo o ngubo le ne kobo eo. ukuthi endleleni ngizahlangana Hore naye tseleng le tla kopana le yena. akubuze ukuthi A o uyaphi botse hore ya o kae. O uzamangala tla makala. uzaba madlakadlaka O tla ba makgenekgene. amen Amen. ayishayeke ngathi Ho uphuzile bonagale ka o ratailwe. ayithayeke ngathi umuntu E ongenangqondo ka ke motho a ilwela ke kelello. O bonagale o monyonya. yena yena Anthe ke yena ke yena. unkulunkulu anibusise Modimo a lehlonolo fatshe. bonke abeze kule ndawo Bohle ba tlileng nqalong ena. abathatha indlela yokubheka Ha ba phambili nke tsela yang pele. bangabheke Ba kena emuva ba sheba morao. bangabuka omunye Ba ska umuntu sheba motho e mong. nomunye umuntu ayibuke E mong motho yena a shebe yena. ukuthi mina Hore ngizokwenzani nna ke tlo etsang uma kwano. ngize Ha ba kunkulunkulu ke tle ho uma Modimo. uhamba Ha o uwedwa tsamaya o le mong. uthi unkulunkulu Hore uyangibona Modimo ana wa mpona na. uyangibona na Ana wa mpona na. kuwe uyangibona Ke wena na Modimo wa mpona usho na. ngimthandayo Otsho itsho thapela. inkosi busile Modimo o hlonolofatse thapela. Lena bohle ba tlo kolobetswa. Bonakalisani ngezandla. A re ntate phamisa matsoho a lona. Azeni namhlanje Aka kontraka ye ntjha. lilahlile ikontraka yendala Le lahlile kontraka ya kgale. izosala lapha A re emanzini ntate e tlo sala ka mo metsing. nawuphuma lapha emanzini Ha o tswa mo metsing. ehlisani izandla Theola matsoho a lona. nawuphuma seningabantu abatsha Le a tswa se le le batho ba batjha. Theola matsoho. abazawuhamba ngobutsha Ba tla tsamayang ka botjha. nemikhuba emitsha Le ka mekgwa e metjha. niyeke imikhuba Le emidala lese mekgwa ya kgale. ukuthela Kgotso baleki. asibongeleni abojohani A re ntate re lebohele bojohanne. ngoba nilapha ngabojohani Le tlile kwano ka lebaka la bojohanne. bojohani nabo bafake ezimhlophe Bojohanne ke bana ba apereng tse tshweu. ibona baprofiti Ke bona ba profete bana. ibona baprofiti Ke bona ba profeta bana. ibhayibhile ithi bona baprofiti A Bibele ntate o re ke yona re ke bona. bona baprofiti Ke bona ba profeta ba. ake sibabekeni A re ntate ha ko ba rapellwe ba profeta.
Kawuthandazela abaprofiti ukuthi bangene echibini. a re ntate ra rapella abaprofeta gore ba kane ka metsing Ngizocela ukuthi ungene abaprofiti abade. a re ntate wa kopa re o kene ba batelele Abafishane bangangeni. ba bagutshwane ba se kene Ngoba lo mfula uzawumuka nabo. noka ena e tla tswa e feta le bona Ngenani baprofiti. kenang ba Tobelelani igama lokupapashiswa. bisefela sa o kolobetsa ntate o rialo sefela sa o kolobetsa Gobane ke a le reko.